partido un poco trabado, ¿cómo lo viviste vos? No sé, normal. Normal, bien. ¿Qué les pedía el entrenador? Que cuando yo esté solo abajo, que uno me ayude a bajar, a ayudar, a marcar. Perfecto. ¿Qué esperás ahora para el comienzo de la liga? ¿Qué te gustaría que suceda? No sé, que ganemos. Bien. Jugaron un gran partido. ¿Cómo se sintieron en la cancha? Y un poquito como nervioso porque eran buenos también ellos y también metían. Estaba trabado al principio, Sí. pero después se trabó en el segundo tiempo, ¿no? Sí. Ahí vinieron todos los goles, vos fuiste el goleador. Sí. Bueno, ¿cómo lo viviste? Espectacular, me dio la asistencia a y me emocioné y hice 3 goles más. Bueno, los felicito y si quieren mandar algún saludo. Sí, a toda mi familia. Saludo a toda mi familia también. Bueno, gracias chicos. Siempre acompañando al hijo, ¿no? Sí, desde los 3 años acompañándolo. Bueno, ¿qué se siente compartir también con otros padres, con otros niños? Re lindo, muy familiar. Bien. Este fue un amistoso, ¿no? Pero ya dentro de poquito arranca la liga. ¿Qué espera para el comienzo de la liga? Y lo mejor, tenemos fe a la 18. Bien. ¿Qué es lo que más le pedís a él como niño? No, que juegue como sabe y que se divierta. Bien. ¿Vos cómo la pasaste hoy? Bien. ¿Te gustó que papá venga a acompañarte? Sí. Bien, ¿le querés mandar un saludo a alguien? Sí, Dale, ¿a quién? a mi familia. Bueno, muy bien.